Dalam pandangan urang Minang, martabat manusia itu diukua dari tinggi randahnyo budi seseorang. Prestasi hanyolah menupang harkat, bukan penentu dari nilai sebuah pribadi. Urang kayo nan panyantun, urang cadiak nan bijaksano, urang bagak nan paibo, dan urang rancak nan paramah, itu disanjuang, dipuji-puji, dijujuang bagai mangkuto. Sabaliaknyo, urang kayo nan angkuah, urang cadiak nan khianat, urang bagak nan manggadang, dan urang rancak nan hongeh, dirandah, dilecehkan, disisiah, dipancia, di nan banyak dikatokan urang mantiko. Tadanga ucapan sinis di palanta. Naknyo kayo selah surang, kami indak ka mamintak. Kok cadiak, kami indak ka batanyo, kok bagak, kami indak ka mangadu, kok rancak, kami indak ka maniru. Cubo pikia. Rusak binasonyo masarakaik, ulah dek nan kayo nak iduik surang.